Każdy z nas ma te chwile, kiedy nie wie po co żyje, kiedy cały czas to samo, dzień za dniem się utożsamia. Wnet za dużo czasu jest na wszystkie te pytania, odpowiedzi brak, ciągłe tylko znaki zapytania. Szukasz rozwiązania, jednak życie to nie rebus. To co sobie poukładasz, rzeczywistość lubi zepsuć tak jak twoje plany, wszystkie marzenia. Wystarczy jedna chwila, by trafiły w zapomnienie. Wszystko globalnie się zmienia, obserwujesz to gdzieś z boku. Za pomocą pilotu widzisz cały świat w amoku. Wychodząc z domu gubisz się między blokami, chociaż pomiędzy wierszami umiesz czytać doskonale. Trudno jest przed tobą ukryć nawet tą najgorszą prawdę, kiedy wszyscy udają, że tak naprawdę jest fajnie. Znasz to doskonale i to raczej ty wygrywasz, bo wychodzisz na spacer zamiast wyjść na debila.